Ce soir-là, la pluie martelait les vitres de mon petit appartement du Marais comme un reproche incessant. J'avais ouvert une bouteille de Saint-Émilion, pensant que l'alcool nous aiderait à oublier la dispute qui nous avait opposés plus tôt dans la soirée. Charles, mon plus vieil ami, celui que tout le monde croyait hétérosexuel et qui le croyait sans doute lui-même, s'était effondré sur mon canapé après le 3e verre. Nolan, je suis perdu, avait-il murmuré avant de sombrer. Je l'avais regardé dormir, la tête renversée, la bouche entr'ouverte. À 32 ans, il conservait cette beauté nonchalante qui m'avait fait souffrir en silence depuis l'université, très régulier. Mâchoire carrée. Cette fossette quand il souriait. Je connaissais chaque détail de son visage mieux que le mien. Pendant des années, j'avais enfoui ce désir sous des couches de camaraderie, de blagues, de soirées partagées. Ce soir, l'alcool et la fatigue avaient fissuré la digue. Je m'étais assis près de lui. D'abord pour veiller à ce qu'il ne tombe pas. Puis, presque malgré moi, j'avais effleuré sa main. Il n'avait pas bougé. Alors j'avais osé plus, je m'étais allongé contre lui, passant un bras autour de sa taille. Son corps chaud, familier, s'était niché contre le mien comme s'il y avait toujours eu sa place. J'avais fermé les yeux, le cœur battant à se rompre, terrifié à l'idée qu'il se réveille et me rejette. Mais il ne s'était pas réveillé tout de suite. Au contraire, dans son sommeil, il avait tourné la tête vers moi, cherchant instinctivement ma chaleur. Sa respiration s'était calée sur la mienne. Pendant quelques minutes suspendues, j'ai cru que le monde entier se réduisait à ce canapé, à cette étreinte interdite. Puis ses paupières avaient papillonné. Il avait ouvert les yeux. Trouble d'abord, puis brusquement lucide. Il m'avait regardé. Vraiment regardé. Comme s'il me découvrait pour la première fois. Nolan, avait-il soufflé. La voix rauque. Il n'avait pas reculé. Au contraire. Sa main avait remonté lentement jusqu'à ma nuque. Le temps s'était arrêté. J'attendais le coup. La colère. Le dégoût. Rien n'était venu. À la place, il avait approché ses lèvres des miennes. Hésitant. Tremblant. Le baiser avait été bref. Maladroit. Chargé d'années de non-dits. Quand il s'était écarté, ses yeux brillaient. Je ne sais pas ce que je fais, avait-il avoué. Mais je sais que je ne veux pas que ça s'arrête. Cette nuit-là, nous n'avions pas dormi. Nous avions parlé jusqu'à l'aube. Assis sur le balcon, emmitouflés dans la même couverture. Il m'avait raconté ses doutes, ses relations ratées avec des femmes. Cette sensation persistante de ne jamais être tout à fait à sa place. Moi, je lui avais confié ma solitude. Mon amour secret. La peur de perdre son amitié si je parlais. La pluie avait cessé. Paris s'éveillait doucement sous un ciel lavé. Pour la première fois, je me sentais autorisé à espérer. Pourtant, au fond de moi, une voix murmurait que rien n'était simple. Charles était fiancé à Élise depuis 2 ans. Une femme adorable, issue d'une famille catholique traditionnelle, qui organisait déjà le mariage pour l'été prochain. Il ne m'en avait pas parlé ce soir-là. Mais je le savais. Et je savais aussi que ce baiser, cette étreinte, n'était peut-être qu'un moment d'égarement. Une parenthèse alcoolisée qu'il regretterait au petit matin.
Quand le jour s'était levé, il m'avait serré contre lui une dernière fois. Longuement. Comme s'il voulait graver ce moment dans sa peau. Puis il était parti. Prétextant un rendez-vous matinal. Sur le pas de la porte. Il avait hésité, on se voit ce soir? J'avais acquiescé. La gorge nouée. La porte s'était refermée. J'étais resté seul avec le goût de ses lèvres et la certitude que tout allait basculer. Les jours suivants furent un tourbillon. Charles revenait presque chaque soir. Nous ne parlions pas d'Élise. Nous ne parlions pas vraiment de nous. Nous nous embrassions dans l'ombre de mon appartement. Comme des adolescents découvrant l'amour. Ses mains tremblaient encore quand elles effleuraient mon visage. Il me regardait avec une intensité nouvelle. Comme s'il cherchait à comprendre ce qui lui arrivait. Un soir, nous nous étions promenés le long de la Seine. La nuit était douce pour un mois de novembre. Les lumières des ponts se reflétaient dans l'eau noire. Il avait pris ma main. Timidement d'abord. Puis fermement. Personne ne nous avait regardés. Ou peut-être que si. Mais nous nous en fichions. Pour la première fois. Nous existions ensemble dans l'espace public. Il avait ri. Nerveux, je me sens ridicule. Moi aussi. Mais d'un ridicule heureux. Il m'avait raconté son enfance à Lyon. Dans une famille où l'on ne parlait jamais de sentiments. Son père. Militaire rigide. Sa mère. Pieuse et silencieuse. Les attentes, réussir ses études. Trouver une gentille fille. Fonder une famille. Il avait suivi le chemin tracé sans se poser de questions. Jusqu'à moi. Jusqu'à cette nuit sur le canapé. Je crois que je t'ai toujours aimé. M'avait-il confié un soir. Allongé contre moi. Mais je ne savais pas que c'était possible. Ces mots m'avaient transpercé. J'avais voulu y croire. Pourtant. Chaque fois que son téléphone vibrait Élise. Sûrement. Il se raidissait. Il répondait brièvement. Mentait sur son emploi du temps. Je faisais semblant de ne pas remarquer. Un week-end. Il avait annulé notre rendez-vous. Désolé. Obligation familiale. J'avais compris. Élise organisait une soirée avec ses parents pour présenter Charles officiellement. J'avais passé la nuit à marcher dans Paris. Du Marais à Montmartre. Le cœur en miettes. Je m'étais arrêté place du Tertre. Regardant les artistes dessiner des touristes. L'un d'eux m'avait abordé, « Vous avez l'air triste ?» Monsieur. Un portrait? J'avais refusé. Personne ne pouvait dessiner cette douleur-là. Le lundi, Charles était revenu. Les traits tirés. Il ne disait rien. Je n'osais pas demander. Nous avions fait l'amour pour la première fois. Lentement. Presque religieusement. Il pleurait sans bruit. Moi aussi. Après. Il m'avait serré très fort, « Je ne veux pas te perdre. » Mais il n'avait pas dit qu'il allait la quitter. Les semaines passèrent ainsi. Dans cette bulle fragile. Nous nous voyons en cachette. Il mentait de plus en plus. Je me haïssais de l'accepter. Un soir de décembre, alors que la ville se parait déjà de lumière de Noël. Il était arrivé agité. Élise se doute de quelque chose. Elle a trouvé un message. Mon sang s'était glacé. Quel message? Il avait détourné les yeux. Rien d'important. Mais elle pose des questions. J'avais explosé.
Pour la première fois. Et tu vas faire quoi? Charles? Continuer à vivre ce mensonge? Me garder comme un secret honteux? Il m'avait regardé. Blessé. Ce n'est pas si simple. Tu ne comprends pas. Sa famille, ma famille, tout le monde attend ce mariage. J'avais ri amèrement. Et moi? J'attends quoi? Des miettes? Il était parti en claquant la porte. 3 jours sans nouvelles. J'errais comme un fantôme dans Paris. Je passais des heures au café de Flore, espérant stupidement le croiser. Je relisais nos messages. Ces mots tendres qu'il m'envoyait en cachette. Je me détestais de l'aimer autant. Puis il était revenu. Un soir de neige fondue. Trempé. Les yeux rougis. Je lui ai tout dit. J'avais cru rêver. Tout? Il avait hoché la tête. Que j'étais amoureux de quelqu'un d'autre. Je n'ai pas dit que c'était toi. Mais c'est fini. Il s'était effondré dans mes bras. Nous avions pleuré ensemble. De soulagement. De peur. De tout ce que nous avions retenu si longtemps. Le lendemain. La réalité nous rattrapa violemment. Élise avait appelé ses parents. Ceux de Charles aussi. Son père avait exigé qu'il se reprenne. Sa mère priait pour son âme. Il avait coupé son téléphone. Nous nous étions réfugiés chez moi. Rideau tiré. Comme des fugitifs. Charles oscillait entre euphorie et désespoir. Un moment il me serrait contre lui, murmurant qu'il n'avait jamais été aussi heureux. Le suivant, il fixait le vide. Terrifié par ce qu'il venait de détruire. Ils vont me détester, répétait-il. Je le rassurais comme je pouvais. Mais je savais qu'il avait raison. Sa famille était tout pour lui. Au bout d'une semaine, il reçut un ultimatum, rentrer à Lyon pour Noël et réfléchir. Ou être rayé de l'héritage familial. Il éclata en sanglots. Je le tins toute la nuit. Je ne peux pas les perdre. Soufflait-il. Je comprenais. Vraiment. Mais chaque fois qu'il prononçait ces mots, une lame s'enfonçait dans ma poitrine. Nous décidâmes d'aller passer quelques jours en Normandie. Chez un ami commun qui nous prêta sa maison de campagne. Loin de Paris. Loin des regards. Là. Pendant 3 jours. Nous fûmes enfin un couple normal. Nous nous promenions sur les plages battues par le vent. Main dans la main. Nous faisions l'amour au coin du feu. Il riait à nouveau. Il me regardait comme si j'étais son salut. Le dernier soir, assis face à la mer démontée, il me dit, je vais leur parler. Vraiment. Je vais leur dire que c'est toi. J'ai voulu y croire. Sur le chemin du retour, il tenait ma main sur le levier de vitesse. Paris nous accueillit avec ses lumières froides. 2 jours plus tard, il partit pour Lyon. Juste pour Noël. Je reviens dans une semaine. Je l'accompagnai à la gare. Sur le quai, il m'embrassa rapidement, regardant autour de lui. Le train partit. Je restai là. Seul. Le cœur serré. Les premiers jours, il m'écrivait souvent. Des messages tendres. Des photos de la maison familiale décorée. Puis les textos se firent plus rares. Plus courts. Le soir du réveillon. Rien. J'appelais. Messagerie.
Je passais la nuit à marcher dans Paris illuminé, croisant des couples enlacés. Je me haïssais de douter. Le 26 décembre. Un message, je suis désolé. On doit parler. Mon monde s'écroula. Il revint le 28. Il avait maigri. Les yeux cernés. Il s'assit sur le canapé, ce même canapé, et fondit en larmes. Ils m'ont donné le choix. Toi ou eux. Tout. L'héritage. La famille. Les amis d'enfance. Je sentis la colère monter. Et tu as choisi. Il pleurait. Je ne peux pas. Nolan. Je ne suis pas assez fort. Le silence tomba. Lourd comme une sentence. Je hurlai. Pour la première fois. Tu m'as fait croire que c'était possible. Tu m'as laissé espérer. Il tenta de me toucher. Je reculai. Ne me touche pas. Il pleurait toujours. Je t'aime. Mais je ne peux pas tout perdre. Il partit le lendemain. Définitivement. Il retourna chez Élise, qui avait accepté de lui pardonner, à condition qu'il consulte un thérapeute pour guérir. Je reçus une lettre. Quelques semaines plus tard. Des excuses. Des regrets. Des mots d'amour. Je la brûlai. Les mois suivants furent un enfer. Paris, qui avait été notre terrain de jeu secret, devint une prison de souvenirs. Chaque coin de rue me renvoyait à lui. Le banc près de Notre-Dame où nous nous embrassions. Le café du Marais où il me prenait la main sous la table. Je déménageais dans le 11e. Espérant fuir. En vain. Je ne sortais presque plus. Mes amis s'inquiétaient. Je refusais leurs invitations dans les bars du Marais. Je ne supportais plus de voir des couples heureux. Je travaillais comme graphiste freelance. Enfermé chez moi. Les nuits. Je buvais trop. Je pleurais. Un soir de printemps. Je croisai Élise par hasard aux Tuileries. Elle me reconnut. S'approcha. Nolan, sa voix était douce. Je sais tout. Je restai figé. Elle soupira. Il est malheureux. Vraiment. Il ne parle presque plus. Il fait semblant. Elle posa une main sur mon bras. Il vous aime. Mais il a peur. Je rentrai chez moi. Bouleversé. Était-ce une manipulation? Un espoir? Je n'osais plus y penser. L'été arriva. Je partis seul en Provence. Chez ma sœur. Là. Loin de Paris. Je commençais à respirer. Je marchais dans les lavandes. Je lisais. Je pleurais moins. Un soir, sur une terrasse à Gordes, je rencontrai Antoine. Un architecte parisien en vacances. Il me fit rire. Pour la première fois depuis des mois. Nous passâmes la semaine ensemble. Rien de sérieux. Des promenades. Des dîners. Des baisers sous les étoiles. Il ne posa pas de questions sur mon passé. À la fin. Il me dit, tu mérites quelqu'un qui te choisisse sans hésiter. Ces mots me guérirent un peu. De retour à Paris. Je repris goût à la vie. Je sortis à nouveau. Je recommençai à dessiner. J'acceptais même un rendez-vous arrangé par des amis.
Rien de fou. Mais un début. Un soir d'octobre. Alors que je rentrais du cinéma. Je le vis. Charles. Devant mon nouvel immeuble. Amaigri. Les yeux rougis. Il tenait une lettre. Nolan, sa voix se brisa. Je peux monter? Je faillis refuser. Mais quelque chose dans son regard, une détresse absolue me retint. Nous montâmes en silence. Dans l'appartement. Il s'effondra. J'ai tout gâché. Le mariage est annulé. Élise est partie. Ma famille ne me parle plus. Il pleurait comme un enfant. Je n'arrive plus à vivre sans toi. Je restais debout. Bras croisés. Et maintenant? Tu reviens parce que tu n'as plus rien. Il secoua la tête. Non. Je reviens parce que j'ai compris. Pendant tous ces mois. J'ai essayé de t'oublier. De redevenir celui qu'on attendait de moi. C'était l'enfer. Je ne peux plus mentir. Il s'agenouilla. Littéralement. Pardonne-moi. Je suis prêt à tout perdre à nouveau. Mais pas toi. Plus jamais toi. Je le regardais longtemps. La colère. La douleur. L'amour où tout se bousculait. Je tendis la main. Il la saisit comme un naufragé. Je le relevai. Nous nous embrassâmes. Lentement. Plein de larmes. Nous reprîmes doucement. Pas comme avant. Mieux. Peut-être. Charles loua un petit studio dans le 18e. Il coupa les ponts avec ceux qui le rejetaient. Il commença une thérapie. Il assuma. Publiquement. Sur les réseaux. D'abord. Puis auprès de ses anciens amis. Certains restèrent. D'autres partirent. Il souffrit. Mais il tint bon. Nous ne nous cachions plus. Nous nous tenions la main dans la rue. Nous allions au cinéma. Au restaurant. Les regards. Parfois hostiles. Nous les ignorions. Paris. Qui avait été notre prison. Redevint notre terrain d'amour. Nous nous promenions au jardin du Luxembourg. Assis près de la fontaine Médicis. Là où nous avions notre premier vrai rendez-vous officiel. Un soir d'hiver. 2 ans après cette nuit fatale sur le canapé. Il m'emmena sur le pont des Arts débarrassé des cadenas. Mais toujours aussi romantique. Il faisait froid. La scène scintillait sous les lumières. Il sortit une petite boîte de sa poche. Nolan. Je n'ai plus de famille traditionnelle. Plus d'héritage. Plus rien de ce que j'étais censé avoir. Mais j'ai toi. Et c'est tout ce qui compte. Il mit un genou à terre. Veux-tu m'épouser? Je pleurais. Comme un idiot. Je dis oui. Nous nous embrassâmes sous la neige qui commençait à tomber. Paris entier semblait nous applaudir en silence. Le mariage fut simple. Une trentaine d'amis. Au bord de la Marne. Ma sœur pleurait. Les amis de Charles qui étaient restés souriaient. Nous échangeâmes nos vœux devant un officiant laïque. Charles. La voix tremblante, je t'ai fait attendre. Je t'ai fait souffrir. Mais aujourd'hui. Je te choisis. Pour toujours. Sans hésiter. Moi, tu es mon ami.
mon amour. Ma tempête et mon refuge. Je t'aime tel que tu es. Avec tes doutes et ta force nouvelle. Nous dansâmes tard dans la nuit. Sous les guirlandes lumineuses. Heureux. Enfin. Aujourd'hui. Nous vivons dans un appartement lumineux à Belleville. Charles a retrouvé un travail. Il parle parfois de sa famille. Avec tristesse mais sans regret. Nous projetons d'adopter. Un jour. Nous voyageons. Nous rions. Nous nous disputons aussi. Comme tous les couples. Parfois. Le soir. Allongé sur notre canapé ou le même. Que j'ai gardé. Il pose sa tête sur mon épaule et murmure « Merci de m'avoir attendu ». Je réponds « Merci de m'avoir choisi ». Paris. Témoin de nos larmes et de nos joies. Continue de veiller sur nous. La ville des lumières. Des secrets. Des amours impossibles qui deviennent possibles. Notre ville.